Юсанӑ хыҫҫӑн хальхи ӳнер центрӗн алӑкӗ уҫӑлчӗ. Унта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртме палӑртни пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн Президент бульварӗнчи филиалне ҫур ҫул юсанӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ куравпа уҫрӗҫ. Центр хӑнисем Бато Дугаржапов паллӑ импрессионист ӗҫӗсемпе паллашрӗҫ. Кӑҫал ҫуртри ӑшӑпа ҫутӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ, урай сарнӑ тата стенасене сӑрланӑ. Центра ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеме Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ таса залсенче эпир грант укҫипе илнӗ сӑрӑсем, станоксем, краскӑсем, пӗчӗк ачасемпе, шкул ачисемпе студинче ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑнпа та ҫав оборудование ҫав 2 миллион та 800 пин укҫи-тенкипе эпир оборудование илсе питӗ пысӑк плазменный телевизор ларать. Эпир унтах ҫӗнӗ сайт, ҫӗнӗ ресурс электронный эпир турӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта иртсе пыракан занятисене ҫав телевидение, соцсетьсем урлӑ кӑтартмашкӑн. Центрӑн тӗп палли халӗ Илле Белютинӑн «Кричащий модуль» картини. Музей фондӗнче ӳнерҫӗн чылай ӗҫӗ упранать. Маҫтӑрӑн картинисем хӑйне евӗрлӗ, пурнӑҫа ҫӗнӗлле сӑнлаҫҫӗ. Ӳнер тӗнчипе чи пӗчӗккисене те паллаштарӗҫ. Кунта тӗрлӗ мастерской ӗҫлӗ. Яш-кӗрӗме сӑрӑ ӑсталӑхне алла илме йывӑҫран касма вӗрентӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта искусство тӗнчипе кӑсӑкланакан хастарсем хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме паллӑ маҫтӑрсемпе ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Музейра ӗҫлекенсем ҫӗнелнӗ центр Шупашкарсемпе хула хӑнисемшӗн кӑсӑклӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑнта центрта ҫӗнӗрен эпир пуҫлакан ӗҫсем малашлӑхӗ пулӗ тесе шанатӑп. Культура учрежденийӗ ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланакансене ҫамрӑк ӑстасене пӗрлештерекен вырӑн пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анна Филиппова.